Национ телеуынынады комкоммӕ эфиры хабӕрттӕ студийы Пелиты Сабинӕ уый изӕр хорз абон нӕ программӕйы. Ахуырады хӕрзхъӕддзинад, фӕсивӕды спортивон ӕнтыстдзинӕдтӕ, туризмы райрӕзт. Цӕгат Ирыстоны хицауады сӕрдары хӕдивӕг Азымты Иринӕ фембӕлд Алагиры районы разамындимӕ. Ӕмбырды хатдзӕгты тыххӕй радзурдзыстӕм. Сывӕллӕттӕн тӕвд ӕмӕ хӕрзад хӕринаг Дзӕуджыхъӕуы администрацийы сӕрмагонд къамисы уӕнгтӕ та радон хатт рацыдысты рейды. Иу чысыл сӕм фиппаинӕгтӕ разынд. Цӕгат Ирыстоны архивы службӕйы кусджытӕ кады аккаг систы республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеславы номӕй хуыздӕр кусджытӕн паддзахадон хӕрзиуджытӕ. Республикӕйы ахуырады хӕрзхъӕддзинад ӕмӕ райрӕзтыл бакусын, кусджытӕ бацӕттӕ кӕнын, инновацион ногдзинӕдтӕй пайда кӕнын. Ахӕм хӕстӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав сӕвӕрдта сӕрмагонд ӕмбырды архайджыты размӕ. Сӕйрагдӕр у ахуырады системӕ сног кӕнын ӕмӕ йӕм ивддзинӕдтӕ бахӕссын. Битарты Вячеславы ныхӕстӕм гӕсгӕ, уӕлдай ӕргом аздахын хъӕуы профессионалон ахуырады къабазмӕ. Ацы хъуыддаджы ахадгӕ хъомыс уыдзӕн Цӕгат Ирыстоны ахуырады райрӕзты программӕ. Бакуыстой йыл дзуапдӕттӕг кусӕндоны. У нас сегодня в республике складывается парадоксальная ситуация, когда руководители предприятий говорят о том, что нет кадров подготовленных, а молодежь говорит, что они безработны. Как так может быть? Почему так? Сегодня техникум, училища, вузы, тех кад, те кадры, которые выпускают, в них надо еще вкладывать немало средств. Надо бы лучше эти деньги потратить в вузах, в техникумах, в школах, наверное, даже. И Ирина Султановна, и Людмила Вячеславовна имеют такую решительность что-то совершенствовать. Хотелось бы, чтобы мы сложили, договорившись, такую программу действий, которая бы нам позволила что-то делать. Ӕмбырды архайджытӕ ахуырады системӕйы райрӕзты фӕдыл загътой сӕ хъуыдытӕ. Программӕйыл бакусдзысты ног ахуыр азы райдианмӕ. Республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав фембӕлд Цӕгат Ирыстоны муфтий Гуӕцӕлты Хадзымуратимӕ. Дзырдтой конфесситы хсӕн хӕлар ахастытӕ фидар кӕныныл. Кӕстӕр фӕлтӕры раст хъомыладмӕ управлени хӕссы ахадгӕ бавӕрын. Аразынц хӕрзаудӕн акцитӕ, кӕсынц ӕххуысцух бинонтӕм. Духовное управление республики во главе с вами уже не первый год ведет большую и активную работу по духовному воспитанию молодежи, по укреплению межконфессиональных связей. Хочу за это поблагодарить вас, Спасибо. поблагодарить все духовное управление. Также хотел бы отметить ту большую работу, которую вы ведете с подрастающим поколением. И здесь вы не ограничиваетесь только мусульманской частью населения, но ведете активную работу по пропаганде и здорового образа жизни, и манер поведения, по взаимопониманию, по взаимоуважению, независимо от религиозных взглядов нашего населения. Поэтому просил бы вас эту работу вести также. Гуӕцӕлты Хадзымураты ныхӕстӕм гӕсгӕ фарон кӕд ӕнцон нӕ уыд, уӕддӕр къухы бирӕ мадзӕлттӕ бакӕнын бафтыд. Ӕвддӕсӕм мартъийы пысылмӕтты управленийы уыдзӕн радон ӕмбырд. Уым хӕстӕгдӕр фондз азмӕ равзардзысты муфтийы. Битарты Вячеслав арфӕ ракодта управленийы разамындӕн се нцон куысты фӕдыл ӕмӕ загъта, йӕ зӕрдӕ дарддӕр ӕнтыстджын ӕмархайдыл кӕй дары. Работа Совет Духовного управления направлена на воспитательный акт, на воспитательную часть для нашей молодежи, невзирая ни на конфессии, ни на национальности. Наша республика, она одна республика для нас, для всех. И в ней, вот вы сказали слово «комфортно», это очень хорошее слово, комфортно должен проживать каждый человек, каждый гражданин нашей республики. Я от членов Совета Духовного управления, от мусульман хочу поблагодарить вас лично, правительство, администрацию за то внимание, которое нам уделяется, за ту помощь, которая есть, прямой контакт с вами, и мы долгое время на передачу какой-то информации или просьбы не теряем. И это оценивать сегодня об этом очень много говорилось. Понимают ребята, и что любой вопрос в течение какого-то времени будет решен. Спортивон къабаз ӕмӕ туризмы рӕзт, мӕгуырдзинадимӕ тох кӕныны программӕ ӕмӕ ахуырады хӕрзхъӕддзинад. Ацы хъуыддӕгтыл ӕрныхас кодта Цӕгат Ирыстоны хицауады сӕрдары хӕдивӕг Азымты Иринӕ Алагиры районы разамындимӕ. Куыд цӕуы куыст районы паддзахадон программӕтӕ ӕмӕ национ проектты райрӕзтыл, уый тыххӕй бӕлвырддӕр нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Ахуырады хӕрзхъӕддзинад у ахсджиагдӕр фарстатӕй иу, фыццаджыдӕр та педагогон кадртӕ. Сӕрмагонд программӕ «Земский учитель» руаджы районы ахуыргӕнджытӕй цух нал ӕййафы. Фарста ма аиуварс кӕнын хъӕуы Мызуры, уым нӕй математикӕйы ахуыргӕнӕг. Азымты Иринӕ фӕнысан кодта, педагогон резерв цӕттӕ кӕнын райдайын хъӕуы ныр. Уыимӕ ма ӕрыгон ахуыргӕнджытӕм хъӕуы уӕлдай ӕргом аздахын. Сӕ рӕзтыл сын бакусын. Бирӕ ахуыргӕнджыты рӕстӕг куы рацӕуы, уӕд кусын нал фӕфӕнды. Уымӕ гӕсгӕ профилон ведомствойы сараздзысты сӕрмагонд проект. Работу наших районных метод объединений нет результативности. Я бы хотела, чтобы мы создали межрайонные методические объединения между двумя районами Ардон и Алагир. Такие, знаете, выездные бригады учителей с опытом, чей опыт мы можем обобщить. И пока мы проводим вот уже на первом этапе работы, мы стали собирать анализ проблем, которые есть у учителей. Вице-премьер йӕ цӕст дары фӕсивӕды спортивон ӕнтыстдзинӕдтӕм. Районы аразынц ӕмӕ цалцӕг кӕнынц спортивон фӕзтӕ. Кусынц культурӕйы къабазы райрӕзтыл дӕр. Суадаг ӕмӕ Фыййагдоны бындуронӕй цалцӕг кӕнынц культурӕйы хӕдзӕрттӕ. Азымты Ирина профилон ведомствойы раз сӕвӕрдта хӕс культурон цардмӕ районы цӕрджыты фылдӕр ӕмхиц кӕнын. Последняя пятница месяца для всех учреждений проводится семинар «Метод день» с приглашением специалистов республики, в том числе и Центра народ, Дома народного творчества. Мастер-классы проходят, а первый вторник месяца со всеми директорами проводятся планерки, где они отчитываются об проделанной работе за месяц и о планах на следующий месяц. Ныхас цыд туризмы рӕзтыл дӕр. Мамысоны курортыл кусынц. Туристтӕ та сӕ фӕндаг кӕндзысты Алагиры районыл. Уымӕ гӕсгӕ культурон нысаниуӕг кӕмӕн ис, уыцы цыртдзӕвӕнтӕ бахъахъхъӕныныл архайынц. По сохранению объектов культурного наследия предложено несколько туристических маршрутов, достаточно интересные. Там есть и пешие, и автобусные в разных направлениях. Сейчас я дала дополнительное поручение, чтобы уже была по этим маршрутам и описательная часть, да, чтобы правильно, да, да, чтобы правильно, грамотно людям, приезжающим туда, рассказывали об этой истории. И я думаю, что и в рамках, мы же и событийное тоже это планируем таким образом, что мы такой регламент выберем, что люди, приезжающие там утром в ущелье, мы можем их повести по каким-то турмаршрутам на экскурсии, а вечером уже такое какое-то зрелищное мероприятие проведем. Мӕгуырдзинадимӕ тох кӕныны программӕмӕ гӕсгӕ районы райстой 100 курдиатӕй фылдӕр. 18 адӕймагимӕ ныридӕгӕн бафыстой социалон бадзырдтӕ. Курдиӕттӕ баст сты куыст ссарын, амалхъомдзинады рӕзт, зӕхх ӕмӕ фосы куыстимӕ. Азымты Иринӕ фӕнысан кодта, алы курдиатмӕ дӕр хъӕуы лӕмбынӕг кӕсын ӕмӕ ӕххуысцух бинонты нымӕц фӕкъаддӕр кӕнын. Хуасцауты Алинӕ, Галина Григорян, Бызыкаты Алана, Ирыстоны хабӕрттӕ. Дзӕуджыхъӕуы скъолатӕм цы хойраг ласынц, уый хӕрзхъӕддзинадмӕ сӕ цӕст дарынц Дзӕуджыхъӕуы администрацийы сӕрмагонд къамисы уӕнгтӕ. Рейды рацӕуынц къуыри дыууӕ хатты. Мадзал арӕзт цӕуы республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеславы уынаффӕмӕ гӕсгӕ. Радон рейды цавӕр фиппаинӕгтӕ сбӕрӕг кодтой, ӕхсӕнадон кусджытимӕ уавӕр федта не сфӕлдыстадон къорд. Ахӕм рейд Дзӕуджыхъӕуы минӕвӕртты ӕмбырды уӕнгтӕ ӕмӕ ӕхсӕнадон архайджытӕ къуыри саразынц дыууӕ хатты. Сӕ балц райдыдтой Дзӕуджыхъӕуы цыппӕрӕм скъолайы. Тӕвдхӕринаг дзы хӕрынц 250 скъоладзауӕй фылдӕр. Бӕрӕггӕнӕн мадзӕлтты рӕстӕг стыр аиппытӕ не ссардтой. Хӕринаггӕнджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ, сывӕллӕттӕ адджынӕн бахӕрынц сӕ аходӕн, уый сын ӕхсызгон вӕййы. Ӕрмӕст сӕ хӕрӕндон иу чысыл цух у мигӕнӕнтӕй. Сӕ зӕрдӕмӕ цӕуы, зӕгъӕн ис. Мӕнӕ фыццаг бонты куыддӕртӕ кодтой, зуй нӕ уарзын, ай нӕ уарзын. Дер хуыздӕр хӕрын райдыдтой. Стӕй иууылдӕр бирӕ уарзын. Бирӕ не сты мах скъолайы. Иууылдӕр сӕ номгай дӕр зонын. Рейды архайджытӕ ма федтой Дзӕуджыхъӕуы иуӕндӕсӕм скъолайы ахуырдзаутӕ, ныртӕккӕ кӕдӕм цӕуынц, уыцы дыууын ӕхсӕзӕм скъола дӕр. Ныртӕккӕ дзы тӕвдхӕринаг кӕнынц 400 ахуырдзауӕй фылдӕрӕн. Ӕрмӕст сӕм нӕ кусы донтӕвдгӕнӕн. Нӕй сӕм мигӕнӕнтӕ чи ӕхсы, ахӕм аппарат. Рейды архайджытӕ сын зӕрдӕ бавӕрдтой баххуыс кӕнынӕй. Сегодня мы Федтам Дзӕуджыхъӕуы цыппӕрӕм ӕмӕ иуӕндӕсӕм скъолаты хӕрӕндӕттӕ. Аиппытӕ не ссардтам. Цы курдиӕттӕ сӕм разынд, уыдоныл бакусдзыстӕм. Тӕвдхӕринаг скъоладзаутӕн кӕныны фӕткмӕ кӕсынц Дзӕуджыхъӕуы администрацийы сӕрмагонд къамисы. Республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеславы уынаффӕмӕ гӕсгӕ йӕ архайджытӕ ахӕм рейды арӕх ацӕуынц. Сӕхи цӕстӕй уынынц, цы ӕмӕ хойраджы цавӕр хуызтӕ ис ахуырдзауты фынгтыл, уый. Алы скъоламӕ дӕр сӕ хӕццӕ кӕны хойраджы комбинат. Меню ивынц 10 бонӕй 10 бонмӕ. Хъуыддагмӕ дарддӕр дӕр сӕ цӕст дардзысты. Сывӕллӕтты хӕринаджы хӕрзхъӕддзинад у нырыккон дуджы сӕйрагдӕр фарстатӕй иу. Уазиты Зӕлинӕ, Пелиты Сабинӕ, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ. Зын рӕстӕг баххуыс кӕнын Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты уӕнгтӕ бабӕрӕг кодтой Ӕрыдоны районы Балаты бинонты. Мӕйы размӕ бирӕсывӕллонджын бинонтӕн Хъӕдгӕроны басыгъд сӕ хӕдзар. Сӕ дзауматы фылдӕр хай фесӕфтысты арты. Активисттӕ сӕм фӕкастысты хӕдзары дзаумӕттӕ ӕмӕ уӕлӕдарӕсӕй. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕ радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг. Балаты бинонтӕ се взӕрдӕр фыны дӕр никуы федтой ахӕм нывтӕ. Ӕмбисӕхсӕв сӕ хӕдзары ӕрцыд зынгсирвӕзт. Ӕрӕджы цы цӕрӕнбынат сарӕзтой, уый арты ӕвзӕгтӕ аныхъуырдтой. Ӕртӕ уатӕй ма ӕрмӕст баззад сыгъд цӕджындзтӕ. Хӕдзары дзауматӕ милайы бын фесты, фӕлӕ Балаты бинонтӕ фыдбылызы иунӕгӕй нӕ баззадысты. Республикӕйы цӕрджытӕй бирӕты бафӕндыд бинонтӕн баххуыс кӕнын. Бузныг се ппӕтӕн дӕр, чидӕриддӕр нын ныххуыс кӕны, уыдонӕн, адӕмӕн, хицауадӕн. Ну, чидӕриддӕр нын ххуыс кӕны стыр диван, хуыссӕнтӕ, компьютер, хъӕццултӕ, базтӕ. Иуылдӕр нӕ хъӕуынц, тӕккӕ нӕм дзы иу дӕр ницы басыгъдысты, цыдӕриддӕр нӕм уыдис, уыдон. Мӕнӕ тӕккӕ хъӕуынц тӕккӕ рӕстӕг. Абон дӕр ма бинонтӕн ӕххуыс кӕнынц зӕрдӕхӕлар адӕм. Ӕмӕ ӕрмӕст ӕхцайы кой нӕ цӕуы. Бинонтӕн ныфсытӕ куы ӕвӕрынц, уӕддӕр сын ӕхсызгон вӕййы. Уӕдӕ сӕ ӕнӕ ӕрхъуыдыйӕ нӕ ныууагътой Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты уӕнгтӕ дӕр. Хӕдзар мидӕг басыгъди мебель дӕр, дзаумӕттӕ дӕр ӕмӕ уыцы хъуыддаг куы фехъуыстам, уӕд нӕ зӕрды уыди феххуыс кӕнын ӕмӕ рацыдыстӕм ӕмӕ фыццаджыдӕр фӕкастыстӕм хӕринӕгтӕй, стӕй сывӕллӕттӕ, цыппар сывӕллоны хъомыл кӕнынц ӕмӕ сын ӕлхӕд ӕрцыди дзаумӕттӕ, уый спортивон дзаумӕттӕ дӕр, скъоламӕ цӕуыны дзаумӕттӕ дӕр. Мӕнӕ абон та ӕрбаластам сын мебель, скъапп, диван, компьютер, цӕмӕй сӕ уавӕр фӕхуыздӕр уа, фенцондӕр сын уа цӕрынмӕ. Балаты бинонтӕн Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты регионалон штабы минӕвӕрттӕ раздӕр дӕр ӕххуыс кодтой, сӕ цыппар сывӕллоны сын скъоламӕ бацӕттӕ кодтой, дарддӕр дӕр сӕ иунӕгӕй нӕ ныууадздзысты. Пелиты Сабинӕ, Томайты Алана, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ. Ковиды ныхмӕ вакцинӕ райсын кӕй фӕнды, уыдоны нымӕц сырӕзы, ныртӕккӕ прививкӕ скӕнӕн ис нӕ республикӕйы ӕппӕт районты дӕр. Йе нӕниздзинад фӕфидар кӕнын сфӕнд кодта муниципалон сконд Ӕрӕфы районы сӕргълӕууӕг Гуцъунаты Тамерлан дӕр. Абон ын скодтой вакцинӕ Гам-ковид-вак-ы фыццаг компонент. Чи ма йӕ бафӕзмыдта, уыдон систы нӕ уацхӕссӕг Дыдзойты Фатимӕйы ӕрмӕджы хъайтартӕ. Фыццаг уал медицинон ӕркаст. Дохтыр ӕнӕмӕнг сбӕрӕг кӕны ӕнӕниздзинады уавӕр, буары тӕвд, туджы ӕлхъывдад. Куы ницы фиппаинӕгтӕ йӕм разыны, уӕд медицинон хос кӕны прививкӕ. По глазам. Что царит? Ахӕм фӕтк, куыд ӕгас республикӕйы, афтӕ ныффидар Ӕрӕфы районы дӕр. Вакцинӕйы фыццаг хай райстой 325 адӕймаджы, дыккаг хай та 77-ӕй. Вирусӕй хи бахъахъхъӕнын сфӕнд кодта Ӕрӕфы районы сӕргълӕууӕг Гуцъунаты Хъазыбег дӕр. Ачи незы ионы хуасы ес, е ба вакцинаци кӕун. Куд фулдӕр адӕм вакцинаци кӕунцӕ, уотӕ хуӕздӕр ӕй. Игъӕлдзӕгӕй куд цӕунцӕ ма фулдӕр куд вакцинироваться кӕунцӕ, уотӕ курдиадӕ местна адӕни хатмӕ. Дыууын иу боны фӕстӕ йӕм районы поликлиникӕйы ӕнхъӕлмӕ кӕсдзысты вакцинӕйы дыккаг хай скӕнынмӕ. Абон уал уыцы процедурӕ поликлиникӕйы ацыдысты дыууын ӕртӕ адӕймаджы. Ӕдӕппӕтӕй районмӕ ӕрбаластой гам ковид-вак-ы 305 комплекты. Баззад ма сӕм дзы ӕрмӕст 15. Нур бабӕй нӕмӕ ачкъорей уодзӕй нӕуӕг поступление. Поликлиники нӕмӕ ес вакцинаторский ами, удта ма фондз амбулаторийеми райгон кодтан пунктитӕ. Специальный холодильник си ес, бацӕлхӕдтан, ес нӕмӕ, ма адӕммӕ фӕндуй ма нӕхе багъӕуай кӕнӕн, кӕнгӕй ма искӕнӕн. Ӕз ӕй искодтон мӕхуӕдӕг мӕ разӕй. Вакцинӕ ацӕуынмӕ рагагъоммӕ хи ныффыссӕн ис куыд телефонӕй, афтӕ паддзахадон лӕггӕдты сайты. Дохтыртӕ радон хатт сидынц адӕммӕ, тӕссаг низӕй хи бахъахъхъӕнӕн ӕрмӕст прививкӕйы фӕрцы кӕй ис. Дзӕдзойты Фатимӕ, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ. 100 азы ӕнӕрлӕугӕ ӕмӕ ахсджиаг куыст Цӕгат Ирыстоны архивы службӕйы кусджытӕ цӕстыгагуыйау хъахъхъӕнынц регионы историон цауты рӕстдзинад. Кӕд аккаг систы, республикӕйы сӕргълӕууӕгӕй Битарты Вячеславы номӕй паддзахадон хӕрзиуджытӕй схорзӕхджын кодтой хуыздӕр кусджыты. Кадджын мадзалы тыххӕй бӕлвырддӕр нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Бӕрӕгбоны залтӕй байдзаг сты Национ музейы залтӕ. Ам республикӕйы сӕргълӕууӕджы номӕй паддзахадон хӕрзиуджытӕй хуыздӕр кусджыты хорзӕх кӕны хицауады сӕрдары хӕдивӕг Фадзайты Ӕхсарбег. Куыд бафиппайдта, афтӕмӕй Уӕрӕсейы архивон куыст фӕзынд раджы. Ис ын хъӕздыг истори. Зӕгъӕм, фарон Цӕгат Ирыстоны службӕ сбӕрӕг кодта йӕ равзӕрды 100 азы. Уӕдӕй абонмӕ кусӕндон бӕстон ӕмӕ хъӕугӕ архайд кӕны регионы ахсджиаг гӕххӕттытӕ бахъахъхъӕнынӕн. 100 лет – это и немалый, это такой нелегкий путь, на протяжении которого вами, работниками, несколькими поколениями работников были собраны, сохранены, бережно сохранены очень важные, ценные документы, которые имеют историческое значение. Эти документы конкретно адресованы и выражают судьбы конкретных людей, фамилий, целых народов. Невозможно, наверное, переоценить ту работу, которую вы делаете, те документы, которые вы сохраняете сегодня бережно и передаете с поколения в поколение. Это наша история. А историю должен знать каждый. Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕджы уынаффӕмӕ гӕсгӕ архивы службӕйы 17 кусӕджы райстой кадджын нӕмттӕ ӕмӕ арфӕйы фыстӕджытӕ. Сӕхӕдӕг куыд зӕгъынц, афтӕмӕй сын ӕхсызгон у, сӕ бирӕ азыккон куыстӕн сын аккаг аргъ кӕй скодтой, уый. Мӕн схорзӕхджын кодтой паддзахадон граждайнаг службӕйы сгуыхт кусӕджы номӕй. Ацы кусӕндоны дӕн 25 азы. Мӕнмӕ гӕсгӕ, дзӕгъӕлы не снывонд кодтон уыйас ӕмгъуыд мӕ куыстӕн. Ахсджиаг къабаз у, фыццаджыдӕр, нӕ республикӕйы культурон хӕзнатӕ бахъахъхъӕнынӕн. Паддзахадон архивты ис, ӕмбал кӕмӕн нӕй, ахӕм документтӕ. Дарӕм сӕ ӕмбӕлгӕ уавӕрты. 100 азы ӕнӕрлӕугӕ ӕмӕ ахсджиаг фӕллой. Архивы кусджытӕ фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ дӕттынц республикӕйы цардаразӕг гӕххӕттытӕ. Хъахъхъӕнынц сӕ кӕстӕртӕн. Архивы службӕйы кусджытӕ ныфсджын сты, разӕй сӕм нырма бирӕ юбилейтӕ кӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсы, уымӕй. Сӕйрагдӕр у ахсджиаг гӕххӕттытыл ауӕрдын ӕмӕ кусӕндоны кад дарддӕр хӕссын. Уазиты Зӕлинӕ, Томайты Алана, Каджаты Алыксандр, Ирыстоны хабӕрттӕ. Гагкайы фырты номыл уынджы базарадон центры срӕмыгъды рӕстӕг хъыгдард цы хӕдзӕрттӕ баййӕфтой, уым цӕуынц цалцӕггӕнӕн куыстытӕ. Ӕххӕст кӕнынц Битарты Вячеславы уынаффӕмӕ гӕсгӕ. Цӕгат-Ныгуылӕн префектурӕйы граждайнаг хъахъхъӕнынад ӕмӕ ӕнӕнхъӕлӕджы цауты управлени. Уыимӕ ма Дзӕуджыхъӕуы администрацийы кусджытӕ иуварс кӕнынц фыдбылызы фӕстиуджытӕ. Раздӕр префектурӕйы ӕмӕ рудзгуытӕ уадзӕн куыстуаты минӕвӕрттимӕ сбарстой, саст цы рудзгуытӕ баййӕфтой, уыдон. Ныртӕккӕ Дзусы-фырты номыл уынджы доныхсӕзӕн хӕдзары ногӕй ивынц рудзгуытӕ. Хӕдзары цӕрӕг куыд радзырдта, афтӕмӕй срӕмыгъды бон хъӕндзинӕдтӕ нӕ федта, фӕлӕ уазӕлтты рӕстӕг сбӕрӕг, хъӕдын цӕджындзтӕ хъыгдард кӕй баййӕфтой, уый. Сыхӕгтӕ йӕ фехъуыстон, администрацийы кусджытӕ хӕдзар-хӕдзар кӕй зылдысты, уый. Ӕз дӕр мӕ курдиат балӕвӕрдтон администрацимӕ. Рудзгуыты цӕджындзтӕм куы ркастысты, уӕд уынаффӕ рахастой, пайда кӕнӕн сӕ нал ис, зӕгъгӕ. Уымӕ гӕсгӕ нын сӕ ногӕй баивтой. Загътон, хъӕрмттӕй раздӕр сӕ ивӕг нӕ уыдзӕн, фӕлӕ къуырийы мгъуыдмӕ нӕ ног рудзгуытӕ срӕвдз сты. Сӕвӕрдтой нын сӕ. Стыр бузныг сӕ дӕн. Хими ӕмӕ биологийы къуыри цӕуы Дзӕуджыхъӕуы дыууын скъолайы. Зонадон хъӕзтытӕ, ерыстӕ, конференцитӕ. Цымыдисаг программӕ скъоладзаутӕн бацӕттӕ кодтой Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты химион-биологон факультеты студенттӕ. Ацы скъолайы цӕуынц практикӕ. Программӕйы фӕлгӕты ахуырдзаутӕн амондзысты ӕрдззонынады урок. Кӕнынц эксперименттӕ, иртасынц бактериты кълеткӕтӕ ӕмӕ сӕ хъазты хуызы зонгӕ кӕнынц алфамблайы дунеимӕ. Формулӕтӕ кӕй цымыдис кӕнынц хими ӕмӕ биологи дарддӕр уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны чи ахуыр кӕндзӕн, уыдон ацы наукӕты архайынц ныридӕгӕн скъолайы. Сӕрмагонд кълӕстӕ ифтонггонд сты ӕппӕт хъӕугӕ дзауматӕй. Уӕдӕ ахуыргӕнджытӕ дӕр сӕ фӕлтӕрддзинад фӕуӕлдӕр кодтой. Уый ӕрмӕст Цӕгат Ирыстоны нӕ, фӕлӕ ма Мӕскуыйы паддзахадон университет ӕмӕ ахуырадон центр Сириусы. Мне нравится, как девочка. Мӕнӕн мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыд микробты тыххӕй нын куы дзырдтой, уыцы урок. Уӕлдай ӕргом нӕм здахынц ӕмӕ мын уый ӕхсызгон у. Цымыдисаг мӕм кӕсынц хими ӕмӕ биологийы уроктӕ. Мӕ фидӕны дӕсныйад нырма нӕ равзӕрстон, фӕлӕ биологи ӕмӕ хими бӕстондӕрӕй ахуыр кӕндзынӕн. Я себя как педагог чувствую своей. Мӕ куыст мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы, сывӕллӕтты бирӕ уарзын. Кӕрӕдзийы бамбӕрстам скъоладзаутимӕ, семӕ кусӕм диалогы хуызы. Фӕнды сӕ ног зонындзинӕдтӕ райсын, уый ӕхсызгон у. Мультипликацион киноныв «Маша и медведи» дыккаг фӕлтӕр ратӕлмац кодтой ирон ӕвзагмӕ, бахастой йӕм 26 серийы. Раздӕр уал хъӕппӕрисджын къорд иронау сдзурын кодта «Фиксикты» фондз серийы ӕмӕ «Маша и медведи» фыццаг фӕлтӕр. Тӕлмацгӕнджытӕ сӕ фӕндтыл сӕ къух нӕ исынц, архайынц уӕлӕмхасӕн хъӕлӕс фыссыны хи студи саразыныл дӕр. Сывӕллӕттӕн уарзон мультипликацион кинонывтӕ тӕлмац кӕныныл раздӕр дӕр куыстой, фӕлӕ сӕрмагонд лицензион бындурыл уыцы куыст кӕнын райдыдтой ӕрмӕстдӕр Ирон Федерацийы фӕрцы. Сфӕлдыстадон ӕгъдауӕй ӕнцон нӕу, уӕдӕ йыл ӕхца дӕр дзӕвгар хардз кӕнын хъӕуы. Ӕмӕ кӕд мульткинонывтыл кусӕг артисттӕм уыйас егъау домӕнтӕ нӕ уыд, уӕд уый зӕгъӕн нӕ уыд кинонывыл бардарджытӕй. Фыццаг уал фӕсидтысты, йӕ бон фӕкӕсын кӕмӕн у, уыцы адӕммӕ цы цонгдарӕнтӕ уӕй кодтой, уыдонӕй дӕр сӕм иу чысыл ӕфтиаг хауд. Акцийы ном сӕвӕрдтой ӕз, зӕгъгӕ, сфӕлдыстадон къорды ӕмрӕнхъ ӕрлӕууыдысты ирон ӕвзаг Ахӕмтӕ уыдысты национ телекомпани Ирыстоны хабӕрттӕ. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Нӕ ног фембӕлдмӕ.